Ne nangchinilo, nonke nangliphan ahok akanghon avelo puke. Lasi ne nangkepi alam chak do-an ta nangliphan nangkachevoithuji pusi nangning kamathalo bo. To thangthe, bonsitame nang live along kevangjilang atum aphan ke nephan nangkevi asonthot ke halatum aphan ke videt ri non. Lapente kaike tame amekri ameklang pen padot longdet ri non. Athe lamchak ke ephoi chibitanglote paplengvek nangji. Lasi labangso lamchak ke nang anut kaprek atum aphan ta papleng unvek non. O nangning arlo dolang mane nangkepi asimbon. Mate nangbar-etlo mane nangkepi asimbon. Nang nedung nerai ave te mekso ta jangthrekthe. Nang le nedung dolo putangte taplihing pensi do.